Zack Quinty Quinterbrook Black. See on siis siledast nahast talvesaabas. Tald on tal külge õmmeldud. Peal on paelad. Ja uuematel mudelitel on nüüd siseküljel lukk. Meil on laos ka mõned eelmisest hooajast, millel ei ole lukku siseküljel. Voodar on lambanahast, hästi mõnus kohev, pehmekarvane. Ja sisetald ei ole veel eemaldatav. Väga kergesti painduvad. Mõlemad pidi. Saab väänata, saab rulli keerata, kand on pehme. Paindub ka seda pidi tald.